ਤੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਲਬਰਟਾ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਸਟਰੀਮ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਟਰੀਮ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਕਾਫੀ ਕਾਰਨ ਨੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਅਲਬਰਟਾ ਆਪਦੇ ਆਪ ਚ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਟੈਕਸਿਸ ਕਾਫੀ ਘੱਟ ਹੈ, ਹੋਮ ਪ੍ਰਾਈਸਿਸ ਕਾਫੀ ਘੱਟ ਹੈ, ਜੌਬ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀਜ਼ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦੀਆਂ ਹੈ ਐਂਡ ਓਵਰਆਲ ਰੀਲੀ ਗੁੱਡ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ। ਤੇ ਅਲਬਰਟਾ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਸਟਰੀਮ ਕਿਉਂ ਵਧੀਆ ਹੈਗੀ, ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕਾਰਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਮਿਨੀਮਮ ਸੀਆਰਐਸ ਸਕੋਰ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ ਉਹ ਹੈਗਾ 300। ਸੋ ਜਨਰਲੀ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਨੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਡਰਾਸ ਜਿਹੜੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਟਸ ਅਰਾਊਂਡ 500 ਐਂਡ ਵੈਰੀ ਹਾਈ ਸਕੋਰ। ਸੋ ਅਲਬਰਟਾ ਕੁਡ ਬੀ ਅ ਬੀਕਨ ਆਫ ਹੋਪ ਜਿਹੜੇ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਦੇ ਥਰੂ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਭੇਜ ਸਕਦੇ ਹੈ ਐਂਡ ਯੂ ਕੈਨ ਬੀ ਐਲੀਜੀਬਲ ਫॉर दैट। So anyways, so ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਦਿਲ ਸੰਧੂ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ CACC licensed immigration consultant based out of Ontario, Canada. So without any further ado, let's dive into today's topic. ਤਾਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਓਵਰਵਿਊ। ਸੋ ਇਹ ਇੱਕ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਬੇਸਡ ਸਟਰੀਮ ਹੈ। ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ? ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, which means ਕਿ you might have to be eligible for one of the express entry programs ਜਿਵੇਂ ਫੈਡਰਲ ਸਕਿਲਡ ਵਰਕਰ ਕੈਟੇਗਰੀ 'ਚ ਜਾਂ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਕਲਾਸ ਜਾਂ ਫੈਡਰਲ ਸਕਿਲਡ ਟ੍ਰੇਡ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ। ਅਗਰ ਉਹ ਆਊਟ ਆਫ ਦਾ ਵੇ then there are further requirements key to be eligible for Alberta Express Entry stream, right? ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ you are unable to apply for nomination in this stream without any invitation to apply. ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ, ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਟੂ ਅਪਲਾਈ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਐਕਸੈਪਟ ਫॉर देयर इज अ ਸਲਾਈਟਲੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਫॉर ਜਿਹੜਾ ਅਲਬਰਟਾ ਟੈਕ ਪਾਥਵੇ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ। ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਬਾਕੀ ਸਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਆਫ ਇੰਟਰਸਟ ਲੈਟਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਜਨਰਲੀ ਕੀ ਸਟੈਪਸ ਹੈ, you receive a notification of interest to apply and the applicant then send a copy of notification of interest letter they along with additional information ਜਿਹੜੀ Alberta Advantage Immigration Program ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ PNP ਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ ਹੁੰਦੀ by email within 2 weeks, and AAIP will then send you an email with a link inviting you to apply. ਸੋ ਐਸਟੀਮੇਟਡ ਐਲੋਕੇਸ਼ਨਸ ਕੀ ਹੈ? ਹੁਣ ਕੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅਲਬਰਟਾ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਸਟਰੀਮ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਸਿਕਲੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਬ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਡਿਵਾਈਡ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਲੋਕੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਸੋ ਸਬ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਤੋਂ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਈਡੀਆ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉਹ ਦੇ ਆਰ ਲੁਕਿੰਗ ਫॉर। ਵਨ ਇਜ਼ ਫੈਮਿਲੀ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਐਂਡ ਆਕੂਪੇਸ਼ਨਸ ਇਨ ਡਿਮਾਂਡ। ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਐਸਟੀਮੇਟਡ ਐਲੋਕੇਸ਼ਨ 2023 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗੀ ਉਹ 1220 ਐਲੋਕੇਸ਼ਨ ਸੀਗੀ। ਦੈਨ ਯੂ ਹੈਵ ਅ ਡੈਡੀਕੇਟਡ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ pathway stream, which is for 75 allocations, accelerated tech pathway 700 1750 allocations, and the last but not the least, which is priority sectors. So ਉਹਨਾਂ ਨੇ priority sectors ਕਹੇ ਆ ਕਿ agriculture, construction, tourism and hospitality ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ almost 805 allocations ਹੈਗੀਆਂ। So ਕੀ ਹੈ minimum requirements? So first thing is you must receive a notification interest letter or be considered for an accelerated tech pathway. ਉਹ ਕਦੋਂ ਹੀ ਹੋਊਗਾ? ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ 'ਚ ਐਕਟਿਵ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਹੋਊਗਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਐਟਲੀਸਟ ਵਨ ਆਫ ਦਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਐਲੀਜੀਬਲ ਹੈਗੇ ਹੋ, ਚਾਹੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਚਾਹੇ ਫੈਡਰਲ ਸਕਿਲਡ ਵਰਕਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਾਂ ਟ੍ਰੇਡਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਐਂਡ ਯੋਰ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਆਕੂਪੇਸ਼ਨ। ਆਹ ਵਰਡ ਬੜਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗਾ। Primary occupation in your Federal Express Entry profile is an occupation in demand, and you intend to live and work permanently in Alberta and have stated an interest to immigrating permanently to Alberta. So ਇੱਕ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਕਿ ਕਈ ਵਾਰ ਲੋਕੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿ ਐਟ ਦ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਡੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਰੀਜ਼ਨ ਹੁੰਦਾ PNPs ਦਾ ਉਹ ਇਹ ਹੈਗਾ ਕਿ ਦੇ ਵਾਂਟ ਯੂ ਟੂ ਵਰਕ ਐਂਡ ਲਿਵ ਇਨ ਅਲਬਰਟਾ ਟੂ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਐਂਡ ਦੈਨ ਯੂ ਮੂਵ ਟੂ ਅਦਰ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਿਸ। ਬਟ ਐਨੀਵੇਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਤਿੰਨ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਿਸ ਹੈਗੇ ਉੱਥੋਂ ਲੋਕੀ ਵੈਸੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੂਵ ਕਰਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਵਨ ਇਜ਼ Ontario, one is Alberta, the one is British Columbia. So I don't see ਕਿ ਇੰਨਾ ਕੋਈ ਰੀਜ਼ਨ ਹੈਗਾ ਕਿ people will move from Alberta to Ontario or British Columbia. On the contrary, ਹੁਣ ਤਾਂ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਲਟਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, from people from Ontario are moving to Alberta. So you also need to have a minimum comprehensive ranking score of 300 and you should not be part of the ineligible occupation list, right? ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਨਵਾਈਟ ਕਰਨਾ ਡਜ਼ ਨਾਟ ਮੀਨ ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਆਕੂਪੇਸ਼ਨ ਇਨ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਹੀ ਜਾਣਾ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ, ਰਾਈਟ? ਬਿਕੋਜ਼ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਆਕੂਪੇਸ਼ਨ ਇਨ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ ਪਰ ਹਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਆਹ ਆਕੂਪੇਸ਼ਨ ਇਨ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਇੰਨੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਕਿ ਵੀ ਉਹ ਵੀ ਦੇ ਕੈਨ ਪੌਜ਼ ਦੋਜ਼ ਥਿੰਗਸ ਐਜ਼ ਵੈਲ। ਸੋ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਗਾਰੰਟੀ। ਐਂਡ ਅਦਰ ਇਸ਼ੂ ਵਿਦ ਅਲਬਰਟਾ ਇਜ਼ ਕਿ ਉਹ ਕਦੇ ਡਿਸਕਲੋਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਆਕੂਪੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਉਹ ਇਨਵਾਈਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। So that is another issue, which is you cannot basically kind of guess key. You can only make guesses, right? But you don't know the real reason. And unlike like Ontario ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਵੀ occupation based ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਆਹ ਵਾਲੇ ਅਸੀਂ occupations ਅਸੀਂ select ਕੀਤੇ ਆ। ਸੋ ਚਾਂਸਸ ਆਫ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਅਲਬਰਟਾ ਦੀ ਜੌਬ ਆਫਰ ਹੈ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਹੈਗੇ ਹੋ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ, ਤੁਸੀਂ ਪੋਸਟ ਕੰਟਰੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ ਐਂਡ ਯੂ ਹੈਵ ਅ ਪੇਰੈਂਟ, ਚਾਈਲਡ ਔਰ ਸਿਬਲਿੰਗ
ਜਿਹੜੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਹੈ, ਪਰਮਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹੈ, ਅਲਬਰਟਾ 'ਚ ਰਹਿ ਰਹੇ, ਫ੍ਰੈਂਚ ਤੁਹਾਡੀ ਫਸਟ ਲੈਂਗੁਏਜ ਹੈ, ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਹੈ ਵੈਲਿਡ ਫॉर ਮੋਰ ਦੈਨ 5 ਮੰਥਸ, ਰਾਈਟ। ਸੋ ਆਹ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਚਾਂਸਸ ਵੱਧ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸਬ ਕੈਟੇਗਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਫੈਮਿਲੀ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਐਂਡ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਆਕੂਪੇਸ਼ਨ ਇਨ ਡਿਮਾਂਡ। ਸੋ AAIP is basing occupation in demand in Alberta using one or more of the approaches to select individuals who have experience in demand occupations. So in demand occupations ਕਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ? ਅਲਬਰਟਾ ਨੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਵੈਬਸਾਈਟ ਤੇ ਕੁਝ occupations ਦੱਸੇ ਹੈਗੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਹਾਈ ਜਾਂ ਮੋਡਰੇਟਲੀ ਹਾਈ ਡਿਮਾਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਆ। ਸੋ ਉਹ occupations ਤੋਂ ਉਹ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। Plus they can select occupations in agriculture, construction, healthcare, tourism or hospitality, right? ਤੇ ਦੂਜਾ ਹੈਗਾ ਫੈਮਿਲੀ ਕਨੈਕਸ਼ਨ। ਜਦੋਂ ਫੈਮਿਲੀ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਅਗਰ ਲੈਸੇ ਤੁਸੀਂ ਹਸਬੈਂਡ ਐਂਡ ਵਾਈਫ ਹੋ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹਸਬੈਂਡ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਐਪਲੀਕੈਂਟ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫੈਮਿਲੀ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਮੰਨਿਆ ਜਾਊਗਾ, ਨਾਟ ਵਿਦ ਦ ਫੈਮਿਲੀ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਆਫ ਦ ਲੈਸੇ ਸਪਾਊਸ, ਅਗਰ ਉਹ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਐਪਲੀਕੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ। ਸੋ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਐਪਲੀਕੈਂਟ ਹੈਵਿੰਗ ਅ ਪੇਰੈਂਟ, in-laws of the principal applicant are not eligible. So your child sibling living in Alberta who is 18 years of age and are a Canadian citizen or permanent resident. ਫਿਰ dedicated health pathway ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ obviously ਕਾਫੀ challenging is to get into because what they need is ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ primary occupation ਜਿਹੜਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, eligible occupation ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, and then you should also be eligible to practice healthcare profession in Alberta, right? So ਜਿਵੇਂ ਹੋ ਗਏ physicians ਹੋ ਗਏ, registered nurses ਹੋ ਗਈਆਂ, occupation therapists ਹੋ ਗਏ, so some of those are eligible in that. That's why I think ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ allocation ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੈ, which is just 2%. ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਵਨ ਹੈਗਾ ਉਹ ਹੈਗਾ ਐਕਸਲਰੇਟਡ ਟੈਕ ਪਾਥਵੇ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ, ਬਾਕੀਆਂ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਆਫ ਇੰਟਰਸਟ ਭੇਜਦੇ ਆ। ਬਟ ਇਨ ਕੇਸ ਆਫ ਐਕਸਲਰੇਟਡ ਟੈਕ ਪਾਥਵੇ ਐਂਡ ਇਫ ਯੂ ਫੀਲ ਦੈਟ ਯੂ ਆਰ ਐਲੀਜੀਬਲ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ ਅਲਬਰਟਾ ਬੇਸਡ ਜੌਬ ਆਫਰ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਫਾਰਮ ਸਬਮਿਟ ਕਰਨਾ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਐਜ਼ ਐਕਸਲਰੇਟਡ ਟੈਕ ਪਾਥਵੇ ਫਾਰਮ, ਰਾਈਟ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਸਬਮਿਟ ਕਰਦੇ ਹੈ ਕਿਉਂ, and based on that you might receive an invitation. ਉਹਦੇ ਲਈ ਕੀ ਹੈ requirements? You must meet the minimum requirements of Alberta Express Entry stream. You are either ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਥੇ ਅਲਬਰਟਾ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਹੋ, and or you have a bona fide job offer for full time employment, right? ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ occupation ਹੈ is in the list of eligible accelerated tech pathway occupations. ਅਗਰ ਮੈਂ ਇਸਨੂੰ open ਕਰਾਂ, hold on a second. So if you see here, so ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ occupations, so tech ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹੀ ਨਾ ਸਮਝੋ ਕਿ this is just an IT occupation. So if you see even human resource managers ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਆ, and then you have mechanical engineers and graphic designers and corporate sales managers. ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜਾ ਅਲਬਰਟਾ employer ਹੈ, ਜਿਹੜਾ primary business activity should belong to the Alberta tech industry, ਜਿਹੜੀ defined by a North American Industry Classification System. ਅਗਰ ਮੈਂ ਉਸ ਤੇ ਵੀ ਕਲਿੱਕ ਕਰਾਂ ਤਾਂ you will see ਕਿ that what does it mean. So ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀਆਂ typical industries, so ਆਹ ਵਾਲੇ ਨੌਕਸ NAICS ਕੋਡ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਚਾਹੇ ਉਹ electrical power distribution 'ਚ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, computer peripheral equipment manufacturing, you can look into these kind of things. So those are the ones. ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਵੇਜ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, it should meet the provincial minimum wage. ਐਂਡ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ LMI ਬੇਸਡ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਹੈ ਤਾਂ LMIA ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਜੌਬ ਆਫਰ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਸੇਮ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਵੇਜਸ ਹੈ। ਐਂਡ ਇਫ ਯੂ ਆਰ LMI exempt, you should meet the lowest starting wage for all occupation across industries in Alberta. ਤੇ another thing which is important to re-emphasize ਕਿ ਜਿਹੜਾ primary occupation in your express entry profile is the same occupation as your current Alberta employment or job offer. ਤੇ then last but not the least ਜਿਹੜਾ priority sectors ਆ ਗਏ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ, agriculture, construction, tourism, hospitality, right? So these, so for the above sector ਜਿਹੜਾ ਅਲਬਰਟਾ select candidate ਕਰ ਸਕਦਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ notification address ਭੇਜ ਸਕਦਾ, right? Ineligible occupations ਦੀ list ਹੈ approximately 34 ਹੈਗੇ ਆ, so you can always look into this. So these are the ineligible occupations, for example, judges ਹੋ ਗਏ, school teachers ਹੋ ਗਏ, elementary school and teachers ਹੋ ਗਏ, other instructors ਹੋ ਗਏ, home child care providers ਹੋ ਗਏ, performers ਹੋ ਗਏ, other sales related occupations ਹੋ ਗਏ, and so on and so forth. ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਲਬਰਟਾ job offer, right? Or current employment contract. ਜਿਹੜੀ ਅਲਬਰਟਾ job offer ਜਾਂ current employment contract must be from a legitimate, established and verifiable Alberta employer, right? ਤੇ ਉਹਦੀਆਂ ਵੀ ਕੁਝ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਹੈਗੀਆਂ ਕਿ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਜੌਬ ਆਫਰ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, should establish an employer-employee relationship, employment for 12 months or more, and it has to be minimum full time, which is 30 hours per
week, right? And the wages should commensurate with the ਜਿਹੜਾ wage level ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, that is important, and the work location has to be in Alberta. ਹੁਣ steps ਕੀ ਹੈਗੇ ਆ, right? So other than the Alberta tech pathway, so ਜਿਹੜੇ general steps ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਕੀ ਹੈ, you have to respond to notification of trust. ਤੁਹਾਨੂੰ notification of trust ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਤੁਸੀਂ email ਭੇਜਣੀ ਹੈ, copy of the letter to the AAIP and Alberta Express Entry at gov.ab.ca within 2 weeks of receiving the Federal Express Entry. ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ Alberta ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ information receive ਕਰ ਲੂਗੀ, and if you're selected to apply, they will send you an email requesting you to submit the application. So ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, in case of accelerated tech pathway candidates, so they have to submit the accelerated tech pathways form, right? And same overview ਕਰਨਗੇ form, and if they determine that you have met the minimum eligibility criteria, and then they will send you the email inviting you to apply. ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ invitation ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ application submit ਕਰ ਦੇਣੀ, you have to agree to the terms and conditions. So step 4 ਕੀ ਹੈ, they will review the assessment criteria. You must meet all the assessment criteria at the time of application and your assessment. ਜਿਹੜਾ step 5 ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ application submit ਕੀਤੀ ਹੈ ਤਾਂ make sure ਕਿ ਤੁਸੀਂ online portal through ਹੀ submit ਕੀਤੀ and you have paid the applicable fee as well. ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਡਿਸੀਜਨ ਹੋਊਗਾ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅਪਰੂਵ ਹੋ ਗਏ, you will receive a nomination certificate. You must accept your nomination within 30 days after it's issued to the Federal Express Entry portal. ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੋਰਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਸ਼ਨ ਆਊਗੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ accept ਕਰਨਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ 30 days ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ accept ਕਰਨਾ। ਤੇ ਉਹ accept ਕਰਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ 600 points ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ 'ਚ ਐਡ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਨੈਕਸਟ ਡਰਾਅ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ, ਪੀਐਨਪੀ ਬੇਸਡ ਡਰਾਅ ਆਉਂਦਾ ਜਾਂ ਜਨਰਲ ਡਰਾਅ ਆਉਂਦਾ, ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ ਥਰੂ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ। ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ 60 days ਹੁੰਦੇ ਆ ਟੂ ਸਬਮਿਟ ਯੋਰ PR ਫਾਈਲ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਲਈ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ, ਯੂ ਕੈਨ ਆਲਸੋ ਰਿਸੀਵ ਅ 204C ਲੈਟਰ ਆਫ ਸਪੋਰਟ ਇਨ ਯੋਰ ਨੋਮੀਨੇਸ਼ਨ ਪੈਕੇਜ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਕੇ ਵੀ ਆਪਣਾ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਰਾਈਟ? So if you need my help, my contact information is 437-848-7200. You can book an appointment going to my website, which is www.dilimmigration.com. We have a YouTube handle at DIL Sandhu Talks, and we have been creating a lot of videos on immigration pathways, programs, and the latest on immigration. So please do like this video and subscribe to the channel and hit the bell icon ਤਾਂ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ notification ਮਿਲ ਜੇ whenever I create a new video. And that's all, and I wish you all the success for your Canadian immigration journey.